Mikpɔ mikpɔ ale mɔ la wɔ ɖa. Ekie ŋkeke ɖeka ƒe tsi ne dza koe ma lo. Etsi ye ne dza ŋkeke ɖeka ena be emɔ katã me nyo. Ko miakpɔe mɔ ya enye emɔ ƒe dome tɔxɛ ɖeka alo mɔ tɔxɛ ɖeka ɖe nye mɔ xoxo nɔ anyi kɔ e eva tsɛka kple adaklomɔ kɔ yi ɖe mafi agbitome aƒlawu sogakɔƒe ƒe mɔe nye emɔ sia le godzi. Gake le ŋgɔgbea kɔ yia enye mɔ ene va tsɛka kple e sɔkɔɖi tsito kɔ kɔ yi ɖe Akra henye mɔ la kama. Ko eɖe fu ye eɖe fu enye nu ɖefu ye gake e mate ŋu ase gɔme o elabe emɔe enye mɔ yi ke amewo zãna paa. Wozãna mɔ zi geɖe. Sukuviwo wozãnɛ, agbledelawo le zãm, e asisi alo asimetɔwo wole mɔ ye zãm. Ko ena be magblɔ be mɔ hã enye mɔ ye akpɔ amewo le edzi zã ko ame gbɔsɔsɔ yi ne zãna mɔ ya wo sɔgbɔ. Eŋu gãgãwo tona edzi, eŋu viviwo tona edzi, eŋu geɖe tona edzi. Wona be ele fu ɖem ta anyo ƒã be enunɔlawo alo míawo amegãwoa woakpɔ emɔ ye gbɔ kaba elabe ke biabia nye be ne wònye be tsie dza abe ŋkeke etɔ̃, ŋkeke ene edziedzi ɖe, ke aleke ŋkee nɔ ge wòala? Ne tsia dza ŋkeke eve, ŋkeke etɔ̃ ɖe, efia be emɔ ye gagblẽ kura hafi ame ɖeke mate agatoe kura o. Etsi ne dza ŋkeke ɖeka ge trɔ zu tɔ, etɔ, tɔ blibo loo, menye tɔ vi o, etɔ blibo. Ŋkee kpɔm mile le evideo la me. Mefia be ne mi va tso nu bubu aɖeke kɔ va le mio fiem enua ta mi te ɖe ŋu. Mi kɔ kamera la ɖo dzi menye be editing alo cut and paste ao alo nane ko mi va tso tso teƒe aɖe ko va tsie alo kɔ kpe kɔ le mio fiem ao. Gake biabia nye be ke míwo nunɔlawo ɖe, wonya mɔ ya? Wo mɔ ye zãma? Wonya be enu ya le le edzi yim le dzia? Enye biabia la. Eye ele be woatso kaba boŋ woatso kpla le emɔ la ŋu mogagblẽ mɔ la anyi nenema ko o. Elabe ne tsia dza nyateƒe, nyateƒe matrɔmatrɔa, ena be ame geɖewoa, moti gava yina aƒeme o. Ke ele be woato teƒe bubu sãsaga hafi ava yi aƒeme. Ame geɖe hã, enu yi katã ne edoa, wo katã ele be wòaƒo tsi. Wonye shoe yi ne edoa ele be aɖe aŋlɔ wò trɔza dzi hafi azɔ eme nenema tsiwo katã ele fu ɖem. Ɛhɛ̃ ke anyo ƒã be woatrɔ ekɔ ɖe mɔ ya ŋu woadoe eye meka ɖe edzi alo kaka ɖe edzi li be ne wònye be woti trɔ kɔ ɖe mɔ ya ŋu ye wodo mɔ ya hã ekema fia be emɔ ya ana ega ɖe agava dukɔ me ne dziɖuɖua hã elabe ne amewo te asitsatsa le emɔ ya dzi, emɔe wodoe wònye mɔ nyui kpoa, efia be nudzralawo hã amewo gaɖo stɔwo ɖe emɔ la to ko enɔna ge be adzɔgaxɔxɔ kple tɔtɔ katã agakeke ta ɖe edzi. Ke ee nyɔnunɔlawo nu dze agba ne woanye kɔ akpɔ emɔe ne woawɔe kaba eye ade ame sia ame dzi ade eho dukɔmetɔwo alo dukɔmeviwo katã dzi eye wòade dziɖuɖua hã dzi. Ŋkɔe nye nye Xɔese. Metso Ʋenyigba TV. Meɖo ŋku wò ŋkɔ ɖe. Ŋkɔe nye Lydia Stacy. Lydia Stacy. O meɖe ku ku ɖe míaƒe míaƒe mɔ ŋu ko. Meɖe ku nɔ fiya didia. Meɖe ku ee edidi. Ke mabia be emɔ ɖe alea ko mɔ lia tso ʋegbe ʋegbea? O menye nenema o le. Menye sigbe o le. Gake míva fia míekpɔ be emɔa mele eƒe ɖoɖo ŋkuta me. Ke gbã ɖe mabia be ku ɖe mɔ ŋu ɖe ale ko le gbãgbãgbã alo wɔna aɖe le wowɔm tso ŋu. O menye lé wònɔ o. Menye lé wònɔ va yi. Akpɔ be time ke he NPP henɔ power la, NDC nɔ power va yi ye wova ɖe mɔ. Wa enu yawo enuka bridgewo kɔkɔ da ɖi na emɔ wɔwɔ hafi NPP va power. Ta wova la, emɔ va tsi si gbegbe woto ɖe mɔwo dzi kpoo xe afɔtoƒewo kple eŋutoƒewo katã. Ta magblɔ be recently ke xe NDC va power, eva na wova gbugbɔ xe mɔ. Ta ne le zɔzɔ kpatse la, akpɔ bridgewo be etsi le wo me to fine. Akpɔ emɔ azɔ even nenye afɔ tse tete tse ate azɔ. Ke gake ɖe fifi le ema míkpɔ be etsi vi dza míkpɔ be emɔ gblẽ kura le edzi. Ke mise nutsotso aɖe tso ame tsitsiwo gbɔa? Mese nya aɖeke haɖe ke o. Mese nya aɖeke o. Etsia ŋutɔ ya le enu gblẽ nenye be tsia he dza ya la, in fact mate ŋu to fi o. Mate ŋu to fi kura o. Ele be nava to pɔli me kaka hafi ava yi fi ke he yie le. Ke me kawo nɔ mɔ ya zã paa? University of Health and Allied Sciences tɔwo woawo koŋ te zãna mɔ ya. Wokɔkɔ na sukuviwo woƒe ʋuwo va tona fi ya all the time kple pɔliviwo eʋu ɖoɖo yi ke le hostel far away. Aha, up and down wotɔe nya. Ŋkɔe nye nye Xɔese tso Ʋenyigba TV. Wò ŋkɔ? Ŋkɔ nye nye Williams. O me ɖe ku ele keke dɔ wɔm didia? Meɖe koe. Anɔ abe ƒe nene. Ƒe eve. Ƒe enɔ ele mɔ ya zã hã didi ɖe? Ɛɛ medze mɔ ya zã ƒe ɖeka. Ɖeka. Ke na atsɔe akɔ kpɔ eƒe ɖeka yi ke nèdze woƒe dɔ gɔme kple fifia ɖe ale wòle. O, le fifia mɔ ya egblẽ ɖe edzi le be etsi ye na ta egblẽ gake mi le manage viɖe viɖe. Ke ne etsi dza abe trelenu zi eve alo zi ɖeka ɖe ale emɔa nɔ. O etsi ɖiɔna ɖe eʋewo me ewɔ abe na mi kpena fu le eme. Kpena fu le eme. Ke ne ewɔ nenema ɖe mi minɔ nutsotso aɖe se tso miaƒe amegãwo gbɔa? Ee kura o. Afɔ kae miawo mi ɖe? Míawo meɖe afɔ ɖeke o, míawo ɖeko mi le edzi zɔ nenema. Ke tso ne mi le fɔ kpe nenema ɖe, ame aɖewo like ame aɖewo hã wova eme kple alo me kekekulawo tete ko. Abe woava kpe ɖe mía ŋu be fukpekpe nɔ dzɔa, wo mekpɔ ame ɖeke si gbe aɖeke o.